Yabantase ayihlalani phansi ke sanhlalani phansi nje wethu asizoyiwina lewo sikuyo if ever imithetho yalapha eSouth Africa ayitshintshi. If imithetho yalapha eSouth Africa ayitshintshi asizoyiwina lento sikuyo. We might as well sithathe passport zethu nebheki zethu siyoba ngamagoja somewhere else because yintoni lesikuyo apha. Into asizuwina guys, asizuwina makudanyaze eklasini kucaca uba nikhona bethuna manibone ii-comments, manibone ii-likes, manibone ii-follows. Yebethuna umntu makacace bethuna unayo idatha, unayo iWi-Fi, intliziyo le yabetha. Intliziyo yabetha adanyazisa apha eklasini.